Haleluya, yawng ngwipyaw kabu gara ai, a lu ai chyeju hpring ai manap rai u ga. Dai hpawng ngai hte rau sha kalang bai mungga hta n-gun jawm la na matu, Eden sun ngu ai ga baw hta rau sha mungga hpe n-gun jawm la ga. Rai ngai, Chyum laika gaw yu shaloi, Chyum laika buk hpaw dat ai hte ningpawt ninghpang laika hpe anhte mu ai. Dai gaw e yu shaloi Karai Kasang a hpan hpajang da ai, ta amu ta maka ni hpe anhte mu lu ai. Dai hta grau laklai ai langai mi gaw, mungkan ga hpe hpan ngut ai shaloi, Karai Kasang gaw Eden sun hpe galaw nna, dai Eden sun gaw e up hkang na matu, shinggyim masha hpe tawn da ai lam hpe anhte mu lu ai. Jang e, dai hpawt ngai hku na Eden sun hpe lachyum langai mi jaw mayu ai. Eden sun gaw hpa baw ni nga ai ta ngu shaloi, tu matu hkrung mahkrung, dai ni anhte shinggyim masha ni lu na sha na yawng ra n rawng hkra, hkum tsup ai hku na Karai Kasang hpan tawn da ai sun re ai, chyeju hpring ai sun re ai. Dai sun hta grau laklai ai langai mi gaw hpa ta ngu shaloi, Karai Kasang gaw shinggyim masha hte dai kaw galoi mung ga shaga ai ngu hpe mu lu ai. Yang gaw, shana maga jan shang wa aten du yang, jan kasi wa aten du yang, Karai Kasang gaw Eden sun e yu sa nna, Adam hte ga shaga ai ngu hpe anhte mu lu ai. Yang gaw, Eden sun hpe mi sha tsun ai lachyum langai mi jaw mayu ai gaw hpa ta ngu shaloi, hkum tsup ai shara ngu na lachyum jaw mayu ai. Yang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, Karai Kasang gaw Eden sun hte bung ai anhte hpe byin shangun mayu re. Dai ni anhte hpe Madu Yesu Hkristu a marang hta, anhte Karai Kasang a kasha tai lu ai gaw, anhte gaw e Karai Kasang hkum tsup ai chyeju hpe hkam la shangun mayu ai majaw re. Dai ni anhte wenyi asak lawt na hta n-ga, mungkan ga gaw asak hkrung nga ahkying aten hta mung, hkum tsup ai lam hpe anhte hpe hkam la shangun mayu ai lam rai nga ai, ngu hpe e, mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai gaw, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 2 kaji 15 hpe anhte madat hkam la ga. Shaloi Yehowa Karai Kasang gaw dai masha hpe woi la nna, Eden sun hpe yu lajang na hte sin nga na matu tawn da wu ai. Ndai gaw, anhte langai mi ahkyak la ra na ga si langai mi gaw hpa ta ngu shaloi, Eden sun hpe yu lajang na hte sin nga na matu. Dang tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, dai ni tinang hkum tinang gara hku mu ga, tinang hkum tinang gara hku mu shangun mayu ta ngu shaloi, ngai gaw Karai Kasang shatsawm tawn ai Eden sun hta grau ai wa re ngu hpe e, shawng nnan anhte langai hpra na asak hkrun lam hta hkam la shangun mayu ai. Karai Kasang gaw Eden sun hpe shatsawm tawn ai, lu na, sha na, bu na, hpun na, hpa ra n rawng hkra, shinggyim masha ni a matu hkum tsup hkra galaw tawn ai. Dai gaw e, sun a ka-ang gaw, kaja ai hte n kaja ai hpe chye ginhka wa ai baw asi hpe mung Karai Kasang tawn da ai. Yang dai ni anhte na asak hkrun lam hte ndai Eden sun e shingdaw yu ga, Karai Kasang gaw anhte na asak hkrun lam hpe e, ra n rawng ai, hkum tsup ai, chyeju ngu ai, dai Madu Yesu Hkristu hte rau anhte hpe asak hkrung shangun mayu ai. Yang dai ni anhte na asak hkrun lam hta na myit masin kraw lawang hta Madu hpe shara jaw shangun na lam rai nga ai. Dai gaw dai ni anhte a myit masin kraw lawang kata hta anhte hpa baw hpe shara jaw ai, dai Madu hpe anhte shara jaw ga. Dai yang gaw nang gaw tsun ai, Eden sun hpe yu lajang na hte, yu lajang na matu re. Dai yang gaw mi sha tsun sai, tinang hkum tinang mung Eden sun re ngu na myit la ga. Dai yang gaw tinang hkum tinang anhte na asak hkrun lam hpe mung, dai ni anhte gaw Karai Kasang a mungga hte anhte na asak hkrun lam hpe mawn sumri ra, shatsawm ra ai, yu lajang na matu re. Dai ni anhte a lagaw ni gara de hkawm taw ai, dai ni anhte yu ga, anhte lata ni hpa baw galaw nga ai, anhte yu ga, lajang ga. Kaja ai hku na anhte yu lajang ga. Dai ni anhte dinghku ni, anhte nta masha ni gara hku rai taw nga ai ngu hpe, dai ni anhte yu lajang na matu re. Dai ni anhte na asak hkrun lam na yu shalai kau ai hku n rai ga, yu lajang na matu, hkrak ai kaja wa na matu, hkrak wa na matu, Karai Kasang ra ai lam de du wa na matu, dai ni anhte na asak hkrun lam ni hpe, dai ni mungga hte shingdaw nna yu lajang ra ai. Anhte myit ai lam ni Karai Kasang ra ai hku rai nga ai i, Karai Kasang n ra ai hpe anhte myit taw nga ai i, Anhte hkawm sa ai lam ni, Karai Kasang ra ai hku anhte hkawm sa ai i, Karai Kasang n ra ai hku anhte hkawm sa nga ai i, ngu hpe, anhte na asak hkrun lam hta yu lajang na matu re. Karai Kasang gaw Adam hpe Eden sun hpe yu lajang shun ai shaloi, yawng mahkra hpe yu lajang shun ai. Tu matu hkrung mahkrung yawng mahkra hpe Adam hpe ap ai. Dai zawn sha, dai ni anhte na asak hkrun lam hpe mung, dai ni na a asak hkrun lam yawng mahkra hpe, Karai Kasang gaw mai kaja ai lam de du wa na matu, dai ni Madu Yesu Hkristu a marang hta anhte hpe hkye la ai hta n-ga, mungkan ga gaw asak hkrung ai ahkying aten hta nhtoi hkum ni tai na matu, anhte na asak hkrun lam hpe Karai Kasang gaw anhte hpe jaw da sai. Nang hpe jaw da ai asak hkrun lam, nang hpe jaw da ai hkumhkrang ndai hte nang gara hku asak hkrung na, Karai Kasang a matu nhtoi hkum ni tai let anhte asak hkrung na i? Anhte myit yu ga. Teng gaw, Adam na asak hkrun lam hta mung, dai ni Eden sun hpe shi hpe ap da ai, shi hpe yu lajang shun ai, ra mara hpe shi hpe ap da ai. Dai hta n-ga na, Karai Kasang hte rau shi hte rau galoi mung ga shaga ai, ngu hpe dai ni anhte mu lu. Jang dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, nang hte ngai hte Karai Kasang hte galoi mung ga shaga ra ai. I ga shaga na matu re ai, dai majaw, yu lajang nna sin nga u. Teng dai ni anhte na asak hkrun lam hta, anhte na hkawm ai sa ai myit ai mang ai lam ni n shut na matu, n yit na matu, dai ni anhte dai mungga hte sin nga ra ai, dai ni anhte na asak hkrun lam hpe. Dai majaw, dai ni anhte langai hprai hpe Karai Kasang gaw hkum tsup ai, chyeju hpring ai hku na anhte hpe tawn da ai re. Dai ni mungkan ga hta asak hkrung ai ahkying ten hta mung, dai Eden sun gaw hkum tsup ai zawn, hpring tsup ai zawn, chyeju hpring ai zawn, dai ni anhte na asak hkrun lam hpe mung Karai Kasang gaw hkum tsup ai, ra n rawng ai, chyeju hpring ai ngu ai asak hkrun lam hte rau anhte hpe chyeju jaw ya nga ai re. Teng gaw, ndai lam ni hpe anhte grau nna Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai hkrun lam hta grau na anhte hkawm sa lu ga ai, yu lajang let, anhte a asak hkrun lam hpe mungga hte anhte sin nga ra ai, ngu hpe e, dai ni n-gun jaw mayu re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam, anhte a myit ai mang ai lam ni, anhte tsun shaga ai lam ni, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai kata hta rai nga u ga, Eden sun zawn tsawm htap ai, chyeju hpring ai, ra n rawng ai, Karai Kasang a nsen hte rau galoi mung hkawm sa ai shara rai nga u ga, dai ni anhte na asak hkrun lam ni, Karai Kasang a nsen hpe manu shadan let, Karai Kasang a ga hpe manu shadan let hkawm sa ai ni anhte tai ga, n-gun jaw mayu re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte langai hprai na asak hkrun lam, nang na asak hkrun lam, ngai na asak hkrun lam gaw, Karai Kasang hpan tawn da ai Eden sun zawn yawng mahkra hkum tsup ai, tsawm htap ai, hkum tsup ai, ra n rawng ai chyeju kumhpa hpe anhte lu da ai re ngu hpe galoi mung dum shai let, dai ni ndai anhte a asak hkrun lam n hten mat hkra, dai ni ndai Eden sun zawn tsawm htap ai, hpring tsup ai, chyeju hpring ai, anhte a asak hkrun lam ni n hten mat hkra, n mat mat hkra, Karai Kasang a mungga hte yu lajang nga ga, Karai Kasang a mungga hte anhte bau sin nga ga, Karai Kasang a mungga hte anhte up hkang nga ga, ngu na e. Dai hpa ngai hku na mungga kadun mi hte n-gun jaw ai mungga hkam la na la lu sai yawng a ntsa, chyoi pra Wenyi Karai Kasang gaw matut na shaman let, tam mada ai hku na chye na shangun u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.